Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme mansa ge kelum de lei, zai Yawang Riam ne namai kezingkeu hezie 20 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei gu mansa Zeme ka gene haimena hangge lia gai dai ra de lei. Zaine South Mumbai Worli Seaface Promenade ge ’nzenai kezingkeu hezie 19 tingkum 2023, ’ntak mai tingchua ge ’mpuinung pe tingkum 42 kau tech firm gu CEO ze gari ’nzat ga kesangbe ne ketau chat ni de lei ze kacheu lei. Zaine chige chai dibe pui zi ze Raja Lakshmi Vijay lei ze kacheu de lei, zai pa ze Altruist Technologies zai IT telecommunication firm Mumbai gu CEO lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge anui Nagame gu timtei kahelitbe 14 Open Naga Wrestling Championship kanta kahelitbe henaikum tingkum kum 2023 bambe ge Venuzo Dauho ne ngam ni de lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland ge anui Nagame gu timtei kahelitbe 14 Open Naga Wrestling Championship bam tat tibe kechangbe riâ kechangbe ge Venuzo Dauho ne Open Naga Wrestling Championship bambe ge lochum ngam chang de lei ze kacheu de lei. Zaine anui Nagame gu timtei kahelitbe let kai zai organize tew gaime bau ze Nagaland Wrestling Association, NWA ne lei ze kacheu de lei. Zaine chige host tew gaime Zeliang Wrestling Association, ZWA benai co-host tew gaime Kuda Village Council, KVC ne lei ze kacheu de lei. Zai henaikum tingkum kum 2023 14 Naga Wrestling Championship ’nta kahelitbe bam ze Multidisciplinary Sport Complex, MDSC, tat tibe kam mai ge Dimapur gene bam de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur ge Manipur gu policeme ne ziemmename mina hangna ze nîm zai penai dagene Myanmar gene teleupepe gari pigo kena bike medai nîmpat zai chirunne mak ze tew ze kamneube kero kateleube poppy kacheube pecheu kilogram 20 riâ nîmpat lei ze sa lei. Zaine Pakistan deidi ge besuitewme authoritiesme ne Pakistan Khyber Pakhtunkhwa Province kacheube bam ge pebaume wang hero dezaine kakleube pa ’nggi kahegeibe pat acheu chibeibe ziegene Khyber Pakhtunkhwa Province kacheube bam ge pebaume wang hero ze hengi kacheu rap ze nam ni de lei ze kacheu lei. Zaine UP Uttar Pradesh ge police sipaime mina hangmedaime zai chipau ruage Sub Inspector SI zai mina hangchumme constableme ne kebang ge bamme mina hangkat ze kachaibe bam shopping mall nguatatbeibe ziegene penui je penui ta bam gene luto ni de lei ze kacheu lei. Zaine mansa pau gabe chai sui ze kebang ki ge bambe peu ze pe hang siabe ziegene pechu reheuki nguatat ze doctorme ne piloi gai dai lu ze pechu jailme nguawang dai lu mâ kahechaibe bam shopping mall hechaiki nguatatbeibe ziegene ai mina hangmedai police sipaime bau ze luto de lei penui bam gene. Zaine chirunne mak ze ai police sipaime bau mina hangmedaime ne chi kebang ki ge bambe peu ze shopping mall kahechaibe bam nguatatbe videos du social media ge ziemmena ge kieme ne ngau de lei ze sa lei. Zaine Ukrainian kedei gu intelligence official ne sa ze Russia kedei ge Kremlinme ne chuna Russia kedei gu president pung ze bambe peu Vladimir Putin kelei ge sap ra hangge president hangge peu chu ze la de lei ze kacheu lei. Zaine Russian Moscowme ne ’nzikum ge Ukrainian kedei ge kedei sut gu ze herei tew gu ze penui ne herei ngamsing le ra hangge herei ze tew gu de lei. Kakene Ukrainian gene du sipai pran chikak sangme bam zai Western country ge ’ndaikie ge country lamei country ’ngkaime ne Ukrainian kedeime je hereime ru zai kecham chambe nga beibe ziegene chuna Russianme nai Ukraineme herei tew ze bambe lam ge zai Russia gu President Vladimir Putin ne kaheningbe zai kaheguibe Ukrainian kedei ge herei tew gu ze penui ne ngamsing le ra hangge kaheguibe ze ngau ra hangge ’nnum tew ta de lei ze sa lei. Zai Ukrainian intelligence official ne sa ze Russiame ne chuna Ukrainian kedei ge ze eastern part of the Ukraine ge herei tew ze kedei sut gu ze keleu desang ze lamui. Zai chige dangnamme bau Ukrainian sipaime ne du Russian sipaime ze du gekie ze tewchat ni ze ’nzikum herei chube gene henaikum chuna riâ kechangbe ge Ukrainian kedei gene Russian sipaime je Ukrainian sipaime ne deichat nime mina 160,000 riame gu de lei ze sa lei. Zaine Russiame ne Ukrainian deidi ge ze penui ne herei tew gu lube luigum ze herei ngamsing le ra hangge sipai sau mak ze lang gai ze lamui. zai alia bam kuame bau, hekat kai kuame bau zene gun chang ne deiche nsui ze lamui. Zai chi runne mak ze Russianme ne sipai lang gaibe tak ze civilian publicme ramme je mpuiki ge tatdaube ge sipaime ramme ne nîm lu ze penui je military training, sipai gu training pei gu lu ze Ukraine ge hereitew ra hangge lang gai lei ze kacheu lei. Zai ne chi runne mak ze kebang ki ge ziemmename bam ramme ze du geki ze Ukrainian ge hereitew ra lang gai lei ze kacheu de lei. Chi runne mak ze mpuimime kebang ge bam ramme ze du Ukrainian kedei ge hereitew ra hangge lang gai ze penui ne herei ze ngamsing le ra hangge Russiame tew de lei ze sa lei. Zai EU nationme ne Ukraineme hangge herei limbung fighter jet pei ra hangge ze kam gai de lei ze kacheu lei. NATO memberme ruage Poland deidime ne herei limbung Ukrainianme hangge Russiame je nggi ra hangge fighter jet pei ra hangge kam gaibe ze zai penui ne approve tew gaibe ze railangbe rei lei ze sa lei. Zaine NATO member Poland country, Poland deidime ne Ukrainianme hangge herei limbung pei rabe ze MiG-29 fighter jet lei ze kacheu de lei, Russiame je hereitew ra hangge zeu. Zaine Poland deidime ne Ukrainianme hangge herei limbung ze pei ra hangge kamkeu gai lube changge Slovakia gu Prime Minister Eduard Heger ne pressme suage lia gai dai ze Ukrainianme hangge Slovakia deidime ne herei limbung Soviet made MiG-29 fighter jet benai pe peirei limrobe kape Kub, KUB air defense system ze pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Slovakia gu Prime Minister ne sa ze Ukrainian deidi gu President Volodymyr Zelensky ne penui ze herei limbung herei merua ramme kiebe luigum ze Slovakia deidime ne Ukrainianme hangge kangabe ze nzei lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge tew ze kamneube kero drugs zome mina hangchumme je nîm lei ze kacheu de lei. Zai chipau ruage CRPF sipaîbe zi Abdul Rahim kacheubepeu pe tingkum 35 kau ze du nîm kam pam de lei ze kacheu lei. Zai pa ze Langzing Battalion, Imphal West District gu lei ze sa lei. Zaine aime bau mina hangchumme bau zene tew ze kamneube kero WY tablet, War is Your Tablet kacheube Myanmar deidi gene punggu ze Manipur State Moreh ge zuâ kau lei ze kacheu de lei. Zai penui zu ze Lilong Haro Hagam Tabi, Imphal gene tat ra hangge kilometer 11 riabe gene penui je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai penui dagene tew ze kamneube kero ai WY tablet nîm patbe cheu 50,000 riâ nîm pat de lei ze sa lei. Zaine Indiaram gu Bollywood actor bezi tat kakesangbe peu Salman Khan je gangsterme bau zene deichat ra hangge kakedungbe emailbe gu mobile ge wang kakdai de lei ze kacheu lei. Aipau lam ge Indiaram gu Bollywood actor Salman Khan ne policeme suage pau gai de lei ze kacheu de lei. Zaine gangsterme bau zene ai Salman Khan je deichat ra hangge kakedungbe email ge ze penui je hedau ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei ai gangsterme bau ze. Aigene namai kezingkeu hezie 20 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei gu ma nsa loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.